Дорооболоруҥ, эһиги акцент биэрини көрөҕүт. Сыл түмүктэнэрэ чугаһаан, бары салааларга түмүктэрин таһааран эрэллэр. Нолуок сулууспатыгар эмиэ түбүктээх күннэр үүннүлэр. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр Российскай Федерацияҕа нолуок федеральнай сулууспатын бэһис нүөмэрдээҕи Саха сиринээҕи инспекциятын нолуок төлөөччүлэрин кытары үлэҕэ салаатын начальнига Лилия Федоровна Егорова. Лилия Федоровна, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Лилия Федоровна Егорова, Российскай Федерацияҕа нолуок федеральнай сулууспатын бэһис нүөмэрдээх Саха сиринээҕи оройуоннар икки ардыларынааҕы инспекциятын нолуок төлөөччүлэрин кытары үлэҕэ салаатын начальнига, Чурапчы улууһуттан төрүттээх. 2001 сыллаахха Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет юридическай факультетын бүтэрбитэ. 2002 сылтан нолуок сулууспатыгар үлэлиир. Судаарыстыбаннай гражданскай сулууспа үһүс кылаастаах сүбэһитэ. Дьэ, сир, транспорт уонна хамсаабат баай-дуол нолуогун төлөөһүн сэтинньи ыйыгар түмүктэниэхтээх этэ. Билигин дьэ Саха сирин олохтоохторо нолуогу төлөөһүҥҥэ хайдах үлэлэһэ дьылларын? Отто биһи инспекциябыт Дьокуускай куораты уонна Нам улууһун администрируйдуур диэн буолар. Ол ата биһиэхэ налог төлөбүрүн Дьокуускай куорат уонна Нам киэнэ киирэр. Ол показателлэринэн төрдөн икки сыла 73 бырыһыан киирэн турар. Ахсынньы бастакы күнүгэр отчуоту хомуйарбытынан. Оттон урукку сыллары кытары тэҥнээтэх хайдаҕай балаһыанньа? Урукку сыллары кытта тэҥнээххэ балаһыанньа иһин арый да тупсан иһэр. Дьоннор налогу төлүөхтээхтэрин туһунан иэстэрин толорон иһэллэр. Ото өскөтүн кэмигэр нолуокпун төлөөбөт буоллахпына миигин туох кэтэһэрий? Торун төлөөбөтөхтөрүнэ да бастакынан пиня ааҕаллар. Ол эбэтэр холобура ахсынньы бастакы күнүгэр диэри төлөөбүт киһи оруобуна төлүөхтээх хаччытынан төлөбүрэ бүтэр. Онтон ол кэнниттэн хойутаабыт киһи нолуогун төлүөхтээх, ол таһынан өссө пенятын төлүүр. Ааҕыллыбыт пенятын пеня хас күнүн аайы ааҕаллар. Ыйын ыйын буотах хас күнүн аайы ааҕаллар. Ол таһынан биһиги требование диэн туруорабыт физическэй лицоларга уонна өссө дополнительный срок биэрэбит төлүүллэригэр. Налогтарын уонна пеняларын. Ол иэстэрин толорботохторуна уже суукка биэрэбит. Суд буоллаҕына судебный приказ диэн документ таһаарар. Ол докуменнар судебный приставтарга бараллар. Уонна судебный приставтар уже бэйэлэрин бэрээдэктэринэн хомуйан бараллар. Хамнастарыттан туталлар, пенсияларыттан туталлар, дьиэҕэ баар имуществоны атылааннар эмиэ туталлар. Оннук процедураны олох ну, барыта блин налаженный буолан үчүгэйдик баран иһэр. Өссө биир түгэнинэн буолуон сөп. 10 тыһыынчаттан элбэх иэстээх буоллаҕына налогка за границу таххабат. Биһиэхэ холобура биир түбэлтэ буолан турар. Билигин холобура Приморьеста суохтар дии Хабаровскайга баран баран таможнята ыыппакка төннөн кэлэн биһиэхэ кэлэн оттон возмущенный киһи баара да бэйэтин иэһин толорботох буоллаа диэн туристическая компания эмиэ буруйа суох. Ото дьэ сылы сыллаан төлөөбөт дьоннор ахсааннара төһөлбөҕө? Сылы сыллаан төлөөбөт дьоннор отто ахсааннара иһин элбэх аҥаара диэн буолар буолла дии. Түрдэн икки сыл иһэтте он үс бырыһын кирбит буоллаҕына оруобуна ол аҥаара гынан баран билигин ахсынньы ый бүтүөр диэри биһиэхэ опер залга очерет элбэх дьоннор билигин даҕаны кэлэннэр квитанцияларын ыланнар төлүү тураллар. Төһөнөн билигин түргэнник төлүөхтэрэ даҕаны оччонон арый да кыра пеняны кинилэр эмиэ төлүөхтэрэ. Квитанциялары дьиэлэригэр тиэрдүү эбэтэр налог сулууспатыттан баран ылыахтарын наада дуу? Квитанцияны биһиэхэ билигин очерет элбэх баайы, ол иһин федеральная налоговая служба онон эмиэ ну, холобура ньуччалытын эттэххэ задача гынар. Ол иһин электронный сервистары толкуйдаабыта. Личный кабинет налогоплательщика физического лица диэн бар. Онон налоговойга кэлэннэр, любой налоговойга паспордарын кытта кэлэннэр пароль, логин ылаллар. Онно онно онлайн квитанцияларын ылыахтарын сөп, налогтарын төлүөхтэрин сөп. Холобура, личный кабинекка регистрацияламмыт киһиэхэ квитанцията почтанан кэлбэт. Хантан ыларый оччоҕуну Оччоҕуна оперзалтан кэлэн ылыаҕын наада, ону ол иһин этэбин эрдэттэн холобура сервиһинэн туттар ордук, бэйэн бириэмэҕин да экономиялыыгын, биһиэхэ очередь элбэх баайы. Очередтан аһа элбэх буолуо дии. Онтон онтун эмиэ ыла барар бар эмиэ очередтыахпын наада дуу, эбэтэр барыта электронный очередь быһыытынан барар дуу? Холобура, пароль ыла кэллэхтэринэ очередь арыый даҕаны түргэнник барар. Холобура, онно олох туспа түннүктэр бааллар. Пароль биэрэргэ. Аҥардас пароль биэрэргэ. Ото ити пеня туһунан эттиҥ дии, ото ыстараап кээмэйэ төһө улаханый? Ыстараап кээмэйэ налог төлөммөтөҕөр диэн пока суох. Туох диэн ыстараап баар холобура сорох дьоннор холобура квитанция туппаттар, онно молчуны диэн болор ньууччалыы. Онно тугу даҕаны бэйэлэрин туһунан биллэрбэттэр. Чэ миэхэ почтанан кэлбэтэ. Мин төлөөбөппүн диэн олороллор. Ону Конституция суруллан турар хас биирдии киһи налогун төлүөхтээх. Оннук квитанция кэлбэтэҕинэ баайдаах доллаах киһи, конечно же, да, холобура билэр квартиралааҕын, массыыналааҕын, сирдээҕин-уоттааҕын квитанцията кэлбэт, оччо налоговыйга кэлэн бэйэтэ билсиэн наада. Налоговая инспекция ол сведения суох буоллаҕына установленный форманан сообщение биэрэр. Оннук сообщение биэрбэтэҕинэ иһин биир биһиэхэ сведения кэлэр Бларек палататтан, бу Иванов Иван Иванович холобура бачча ыаллартан дьиэлээх диэн. Оччо биһи ол кэмнэригэр бартар налогун ааҕабыт, пеня ааҕабыт, онно өссө ыстырааптыыбыт. Кини биһиэхэ сведения биэрбэтэҕин. Дьиэ атыылаһан бараммын, дьиэм докумуон ыла илик буоллахпына хайдах буолабын? Налог төлүүрбүн. Холобура маннык диэн. Биһи билигин бу бастилейный ылбытын инвентаризационная стоимость диэнтэн налогпытын аахтыбыт, эһилгэттэн аҕалаан кадастровая стоимость диэн ааҕабыт. Инвентаризационная стоимоһы тохсунньу ый 2013 сылыгар диэри аахпыттара. Холобура, ол ата тохсунньу ый 2013 сылыттан диэри тутуллубут дьиэлэр, олор бары кадастровай стоимостаахтар. Ол иһин оннук дьиэлээх дьоннор билигин налогу төлөөбөттөр. Ол иһин буоллаҕына кинилэр холобура оннук дьиэлээх дьоннор квитанцияларын туппакка олорор буоллахтарына долгуйуман диэхпитин сөп. Диэхпитин сөп ботох долгуйуман диибит. Оннук дьоннор эһилгэттэн төлүөхтэрэ кадастровай стоимостан налогтарын дьиэлэрин киэнэ. Сөп. Лилия Федоровна, оттон дьэ урбаанньыттарга нолуок хайдаҕай төлөөһүнэ? Онтон биһи быйыл быйылгы 2017 сыллааҕы сүрүн үлэбит диэн страховой взностар буолаллар. Ол эбэтэр 2017 сылтан пенсионная служба страховой взностары администрированиены биһиэхэ биэрбитэ. Биһиэхэ биэрбитэ, ону иэстээх дьоннор ынырык элбэхтэр эбит, олус элбэхтэр эбит. Ол үлэтин билигин биһи ыыта сылдьабыт, эмиэ приставтар көмөлөрүнэн эмиэ бартын иэстэрин хомуйа сылдьабыт. Уонна түгэнинэн туһанан диэхпин баҕарабын, олоро бээлэрэ үлэлиир урбаанньыттар билигин ахсынньы тут бииригэр диэри страховой взностарын быһыллааҕыларын төлүөхтэрин наада. Тохсунньу ый бастакы күнүттэн уже пенями ааҕыллан барар. Ол иһин билигин тиэрдиэхпин баҕарабын. Ол өссө биир улахан направлениенан буолан турар урбаанньыттарга отчетторун туттарбатах буоллахтарына сүүстэн таххалыы тыһыынча восьмикратный размер диэни ааҕан тураллар. Ол да восьмикратный размер минимального размера оплаты труда диэни. Ол ата холобура урбаанньыттар кинилэр регистрацияланалларыгар барыларыгар этэллэр, кинилэр отчет туттарыахтаахтар, налоговай отчеттарын. Ону ол отчеттарын туттардахтарына кини хайдах доходтааҕын көрөллөр. Отчет туттарбатах дьоннору автоматом уже доходтара ол минимальный размер заработной платы диэни аҕыста хайаан баран өссө минимальный размер восьмикратном размере то ньуччалыытын эттэххэ да ол иһин сүүстэн тахалыы тыһынча 14-15 сыллаахха отчет туттарбатах дьоҥҥо ааҕыллан тураллар иэстэр ону билигин кэлэннэр отчеттарын туттардахтарына холобура деятельность элбэх киһи баҕар веди гымматаҕа буолуо Ону нулевой диэн отчету иһин биир туттарыахтаахтар, доходтара да суох буоллаҕына. Оччо ол страховой взностара барыта көтүрүллэр. Сүүстэн тахалыы тыһыынчалара. Ол иһин урбаанньыттарын ырыа этэбит отчеттарын туттарбатах дьоннор кинилэр бэйэлэригэр же үчүгэй буолар гына төлүөхтээх страховой взностара кыччыыр курдук гына кэлэннэр отчеттарын туттаралларын гына. Ото оннук дьон ахсаана төһө элбэҕий урбаанньыттарга? Оннук дьон ахсаана түөрт тыһыынчаттан тахха. Билигин үс сүүстэн тахха эрэ киһи туттарда. Ол да үс сүүстэн тахха эрэ киһиэхэ перерасчет оҥордубут. Үс тыһыынчаттан тахха киһи өссө перерасчетун оҥоро илик. Онно холобура баҕар бэйэтэ да билбэтэ буолуо. Сүүстэн таххалыы тыһыынча иэстээх сылдьар. Онто ити эмиэ урбаанньыттар эмиэ госуслуги нөҥүө эмиэ онлайн электроннайынан туһаныахтарын өптө? Эти холобура эттим дии личный кабинет налогоплательщика физического лица диэн урбаанньыт ол же паролунан гынан баран личный кабинет индивидуальный предпринимателя диэҥҥэ киирэр. Онно ити барыта көстөн турар эми. Онно личный кабинет индивидуальный, ой, индивидуальный предприниматель диэн приложение бар мобильный. Ол мобильный приложениены скачивайдаан эмиэ иэстэрин бартын көрүөҕүн сөп. Квитанциятын эмиэ баран эһиттэн ылыннаады буоллаа. Биһиэхэ кэлэн сверкалаһар реквизиттарын биэрэбит, хайдах тугу төлүөхтээҕин. Сөп. Лилия Федоровна олус туһалаах иһитиннэриигит иһин махтанабыт. Эһиги акцент биэрэни көрдүгүт, аныгыс көрсүөххэ диэри.